Alor, mo donn zot kelke mo, madrasa, Islam, mu'minun, Ghafour. Esey dir mwa, ale, avek madrasa, dapre zot ki bann mo ki ena avek madrasa? Mudarris. Mudarris. Eski zot tann sa mo la, mudarris? N'est-ce pas? Zot tann mudarris? Zot tou enn mo plito familie? Bann, alor, ya familie. Alor, nou gagn mudarris. Mudarris, ankor. Mudarrisun, ou dir mwa? Dars. Nou gagn le mo dars. Nou gagn le mo dars, tre bien. Ok, dars. Ok, eski zot kapav pans ankor lezot mo? Par exanp, nou kapav pans mudarrisa. Mudarris, ale, ki ete sa madrasa? Lekol, ouswa enn plas kot nou fer dars. Ki ete sa mudarris? Ansegnan. Enn dimoun ki li, li pe donn dars, ouswa li ki pe fer dars. Ok, nou dir li mudarris. Mudarrisa, kan li feminin, nou azout enn ta marbuta. Dars vedir leson. Tre bien. Ale, eski zot kapav dir mwa, tou sa bann mo la la, ena mem rasinn? Eski zot pe kapav trouv so rasinn? Pou koumanse, dir mwa, so rasinn konbien let li pou ena? Trwa. Ale, rod sa trwa let la. Eski zot dakor? Li pou ena D, R, S. Zot dakor? Ale, tre bien. D, R, S. Ale, nou vinn isi. Islam. Ki bann mo ki sa fer zot panse? Islam. Ki bann mo ankor gagne dan mem fami? Salam. Zot dir mwa sa mem la, non? Salam. Tre bien, salam. Salam. Ankor. Muslim. Muslim. Eski zot dakor Muslim parey? Ba, Richard dakor Muslim? Wi. Ale, nou mete Muslim. Ankor. Salim. Salim, tre bien, Salim. Salim, tre bien, ena dimoun apel Salim. Ok, tre bien, Salim. Ale, eski zot kapav dir mwa ki so rasinn? Sin, lam, mim. Gagn li, pa gagn li? Gagn li, sin, lam, mim, gagn li. Ok. Sin, lam, mim. Eski se bon? Ser Amira gagn li? Tre bien. Ale, nou vinn avek mu'minun. Avek mu'minun. Sa enn tigit pli difisil. Enn tigit pli difisil. Ale, pa reponn, pa reponn, pa reponn. Premie ranze. Zis premie ranze la. Mu'minun. Zis pa dir mwa. Iman. Iman. Eski zot dakor nou gagn iman? Pa pe tro dakor. Eski avek mu'minun nou gagn iman? Wi, iman. Pa kone, Junaid? Wi, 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 iman. Iman. Ale, dir mwa ankor ki nou gagn avek mu'minun? Ale, nou gagn iman ankor. Deziem ranze. Yu'minu. Tre, tre bien. Nou gagn yu'minu. Ki ete sa yu'minu? Yu'minu, he believes, normalman, li dir he believes. Yu'minu, ankor ki nou gagne? Kouma, zot konn enn ayat ki dir nou lor ki nou bizin ena iman? Zot pa konn enn ayat ki dir nou lor ki nou bizin ena iman? Lor ki nou bizin ena iman? Lor Allah, apre? Lor Rasoul. Ale, be kouma ete sa iman la? Kouma ete sa ayat la? Amanar Rasoul. Ok, zot inn dir li koumsa, me pena, anfet, sa ayat ki mo ti pe rod la, se amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, ok, wal yawmil akhiri wa qadarihi sharrihi wa khairihi, et cetera. Donk, nou gagn ayat la, li dir amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi. Donk, nou gagn amantu. Amantu. Sinon, zot inn dir mwa enn lot. Zot inn dir mwa amanar Rasulu. Amana. Eski se bon? E li kontigne sa. Li kontigne, nou get sa enn de brans, nou gete la. Se bon? Ale, zot pe remarke? Ale, eski sa la, zot pe kapav trouv so trwa let radikal? Wi. Ena mim. Antouka, ena mim ladan. Ena, antouka, ena mim dan so let radikal. Ale. Noun. Ale, ankor. Alif. Alif ouswa hamza? Hamza. Alif ouswa hamza? Hamza. Li pa nou pe mansion sa. Mansion sa. Tre bien, Bhai Kader, tre bien. E anfet, normalman, ena enn diferans. Normalman, ena enn diferans ant alif ek hamza. Ok, normalman, ena enn diferans. E mwa, mo pou dir pli presizeman, se hamza. Ok? Hamza, mim, epi noun. Ok? Mintnan, zot, enn zafer ki bien inportan. Enn zafer ki bien inportan. Sa trwa let radikal la inportan. Sa trwa let radikal la inportan. Non selman trwa let la inportan, zot sekans inportan. Eski nou kapav sanz zot sekans? Pa kapav sanz zot sekans. Ok? Kan zot inn reponn mwa taler la, zot inn dir mwa mim bizin ladan mo pronom. Apre zot inn dir mwa noun, apre an dernie zot inn dir hamza. Eski mwa mo kapav ekrir parey kouma zot inn dir, mo dir, ok, so let radikal se m, n, e. Mo pa kapav dir sa. Mo pa kapav dir sa, ok? Se pa sa so rasinn, sa pa bon. Se sa, li sanz so meaning. Rasinn inn fini sanze. Ok? Se sa la ki so rasinn. E hamza vinn one of the root letters parski li aparet dan tou lemo. Wi, wi. Par kont, alif, non. Wi, wi. Sa. Get par exanp, kouma nou pe fer resortir. Get, defwa nou pe, mwa, mo dir pli presizeman, se hamza. Ale, nou get par exanp, isi ena alif. Eski isi ena alif? Eski isi ena alif? Non. Par kont, isi nou trouve. Isi nou trouve. Donk, me par kont, kan nou get hamza, e, m, n. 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 Eski zot remarke? E sakenn mem sekans. E, m, n, e, m, n, e, m, n, li ale mem. Ok? Donk, so sekans res parey. Mem si nou get ders. D, r, s. D, r, s. D, r, s. Sakenn gard so sekans. Se bon, frer Farhan? Ale, nou kontigne. Ale, avek Ghafour. Zot kapav dir mwa nou gagn avek Ghafour. Non, non. Ghaffar. Nou gagn Ghaffar. Tre bien, Ghaffar. Ankor ki nou gagne? Pa ezite, pa ezite, si li pa bon, pa grav. Ghafir. Mo pa kone sa dir selman. Tre bien. Ghafir. Tre bien. Ghafir. Ankor ki nou gagne? Ghafwan. Ah, anfet, nou pa dir Ghafwan. Nou pa dir Ghafwan. Nou dir Ghafwan, se ain. Ok? E lor la, Ghafwan, li pa Ghafran. Isi, se Ghafir. Ok? Ale, ankor. Dir, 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 dir. Nou pa dir astaghfirullah. Nou pa dir astaghfirullah. Eski zot dakor? Astaghfirullah, mem fami sa, ouswa non, pa mem fami sa? Astaghfirullah. Dakor, Farhan? Pa pe dakor? Dakor, pa dakor, hein? Apre, dousman, dousman, nou kontigne. Ena fwa nou pa kone. Ena fwa nou pa kone. Alor, astaghfirullah. Nou dir astaghfiru. Astaghfiru. E kan nou sorti dan twalet, ki nou dir? Ki nou dir? Ghufranaka. Ok, nou get enn kout. Ghufranaka. K la, anfet, se enn k ki nou azoute sa. K. Ok? Zot kone k dan bann attached pronoun. Ok, donk mo pa met k la, mo aret li lor ghufran. Ok? Ghufran. Ale. Wi. Salim ki dir. Salim ve dir safe. Ok? Ale, nou kontigne. E mo pa explik sa bann la, non? Mo pa dir. Ale, nou kontigne avek isi. Islam. Ki sa Islam? Islam, nou kapav dir Islam, hein? Sinon, literalman, li ve dir soumision. Pardon? Religion. Wi, wi, relizion Islam, me literalman, li pa ve dir religion. Literalman, li ve dir soumision. Islam ve dir soumision. Ok? Islam, soumision. Salam, ki ve dir salam? Lape. Salam ve dir lape. Ki ve dir Muslim? Someone who submits. Someone who submits. Ok? Ouswa nou kapav dir enn Muslim, defwa nou kapav dir mizilman osi. Salim. Salim ve dir safe. Ok, salim ve dir safe. Nou kontigne. Mu'minun. Ki sa mu'minun? Bann believers, bann krwayan. Ki sa iman? Faith. Krwayans. Krwayans, ouswa faith. Se bon la? Alor, yes, se bon? Ki sa yu'minu? He believes. He believes. Amantu, I believe. Amana, he believed. Apre, nou pou aprann sa bann lezot zafer la, inshallah. Pli tar nou pou aprann. Ale, ki sa Ghafour? The Forgiver. Très bien. Celui qui ghafara, celui qui pardonne. Ghaffar, parey, pardonne mem, celui qui pardonne, celui qui pardonne. Ghafir, toujours celui qui pardonne. Tou le trwa ve dir mem zafer, me ena bann ti, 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 ti diferans, ok? Astaghfiru, ki ve dir? I seek forgiveness. I seek forgiveness. Pardonn mwa, ok, li ve dir pardonn mwa. Pli presizeman, li ve dir, mwa mo rod pardon. Seek forgiveness. Seek forgiveness. Astaghfirullah, I seek Allah's forgiveness. Efektivman, donk, astaghfiru, sa bann la ve dir pardone. Par kont, astaghfiru ve dir, mwa mo pe rod pardon. Ok la? Eski zot pe kapav trouv so rasinn? So rasinn ki ete? Ain, ain. Wi, kontigne. Ra. Ghain. Très bien. Mashaallah, très, très bien. Mo pe, eski, alor, yer, nou pa tande. Isi, ale, isi, sa ranze isi la. Ki so rasinn? Fa, ra. Zot gagne. Ok, li fasil? Li fasil. Ok. Kote bann frer, li ok? Ale. Donk, se gha, fa, ra. E la, nou bizin Mo ti demann enn kiksoz, kouma la, nou gagn plizier let la. Wi. Nou kone, e aster kan nou pe lir li dan enn fraz. Lerla. Ala, kan nou kone mete sa rasinn. Nou sa konn meaning bann mo la, avan pou nou kapav tir, tir sa. Ale, les mo kontigne, taler si ou ete, ou kapav repoz mwa ou kestion. Les mo kontigne. Donk, se gha, fa, ra. Isi, nou ena plizier, nou repete. Ah. Me kan nou ena enn sel mo, nou kone pa rasinn la. Ah, kan nou ena enn sel mo. Enn sel mo. Vwala. Ale, mo kontigne la, inshallah, nou kontigne. Petet, wi, aster la mo panse, mo konpran. Ale, inshallah, mo vinn lor sa. Donk, ghafara. Eski zot pe remarke? Donk, la, touzour, mo dir zot pronons bien gha. Se pa r. Se pa ain, se ghain. Ok, gha. Ghafara. E touzour, li bizin gard sa sekans la. Mintnan, zot pe dir mwa, be la, mo met tou bann mo la ansam. Fer koumadir mo ti met astaghfiru apar. Fer koumadir mo ti met astaghfiru apar. Zot pe swiv mwa la? Lerla zot dir, be mo ti kapav panse, be so rasinn, a, s, t. Mo ti kapav panse so rasinn a, s, t. Li bon la? Zot pe swiv mwa? Alor, kouma nou pou kone finalman kouma pou gagn so rasinn? Enn zafer ki mo pou dir zot, enn deza zot pou remarke avek pratik zot pou gagne, inshallah. Enn avek pratik. Inshallah, zot pou gagn li. Dayer, la, ena boukou, konbien zot inn dir mwa. Deziem fason, se nou pa azout ninport kwa avek enn let. Remarke, kan nou pe azoute, eski zot pe remarke kan nou pe azoute, ki kalite nou pe azoute? Remarke, ena kout nou pe azout komansman. Ena kout nou pe azout alafin. Ena kout nou pe azout ant. Nou get par exanp, salam, ena enn alif. Zot pe swiv mwa, salim, omilie. Donk, an dot mo, zot pou remarke kan nou azoute, nou kapav azout kom enn prefix. Prefix ve dir nou met li par devan. Nou osi kapav azout antan ki enn sifix. Ve dir nou azout alafin. Lede ena prefix, sifix. Non selman koumsa, nou kapav osi azout ant. Eski zot remarke? Enn lot fason ki nou azout, get isi. Kouma zot pou dir mwa nou azoute? Wi, so rasinn. Kouma nou azoute? Komansman. Komansman. Pou ena rezon. Nou azout komansman, dan darasa nou met m. Mwa, mo dir zot, ena ankor enn fason nou azoute. Shadda. Ve dir, an dot mo, nou azout komansman e nou azout omilie. Kouma nou azout li? Nou double sa let la. Sa let la, nou double li. Nou azoute, nespa? Ok la. Donk, ena plizier fason ki nou azoute, e sa fason ki nou azoute, li kapav par devan, li kapav alafin, li kapav osi ant. E sa ant la, par moman, nou kapav met enn lot let, par exanp, nou kapav met enn lot let alif, ouswa mem let, nou double. Donk, ena plizier fason. E Lot zafer ki nou aprann mintnan, donk, enn, kouma nou azoute, ki nou azoute? Ki bann let ki nou azoute? Donk, normalman, bann let ki nou azoute, zot pou remarke, ena enn fason nou aprann sa, dan zot liv ena li, s, l, tou, mo, ni, ha. Normalman, se sa bann let la ki nou azoute. Ok? Ki nou azoute, nou azout sin, alif, lam, ta, m, waw, n, ya, ha ek alif. Sa se bann kiksoz ki nou kapav servi pou azoute. E zot kapav met ta marbouta osi ladan. Kapav met ta marbouta osi.